vô mùi ná lại nè anh ấy về CPU nè anh ấy có ba nè mà là mồm pra mà đi giải mà em nè anh ấy ta đối chi Ryzen 7 mà pon 8 rồi X RAM 16 SSD P26 VGA vềវិញđối chi 16 G mình phật mình backplate power supply 8rồi 50W របស់ GamMax ហើយ DLM 22 ពណ៌ black មាន fan RGB 3មាន fan RGB 3ក៏តម្លៃវាតែ$580មាន mouse keyboard មួយឈុតហើយបើចង់បាន LCD មាន LCD 27 inch P27 19H ឆ្នាំ 2020តម្លៃវាតែ185ទេមកឈុតនឹងមកអែមលេងហ្គេមមកកប់អីប៉ុណ្ណឹងអូខេហើយ spec នេះវិញបាញ់និយាយគាត់តែឃើញVGA 28 Super ASUS Tech AFP Edition កប់ដែរ RAM 32G ហើយនេះភ្លើងដូចជា Liquid Infinity កប់ Liquid Infinity ដែរអាចចរចាបាននេះ CPU i5 1600KF កប់មកកប់ប៉ុណ្ណឹងកប់ហើយនេះ Liquid Infinity ប៉ុណ្ណឹងកប់ហើយកប់លូ VGA ថ្លៃដូចមាសឥឡូវ VGA កាត់ថ្លៃដូចមាសចង់បានមួយណាយកមួយហ្នឹងមុំពីនឹងមួយណាបានតម្លៃ special លើ 7 gen computer មាន